Bonswar pour ki'n zwenn nou ankor enn fwa pour nou nouvel pour sa Sanmdi le 27 Me. Parey labitid, nou demar avek bann gran tit pour konmanse. En swasantenn dimoun in partisip dan en lamars ki'n fer bomaten pour sa pti fiy 3 an ki'n mor resaman. En lamars ki Else Foundation in organize konman sipor pour fanmir sa pti fiy. Nouvo lotel Laila Anse Royale, ki'n ganny dekrir konman en proze 100% Seselwa, in ouver ofisyelman yer swar. Transformasyon Forum Parlmanter SADC dan en parlman pour larezyon Sid Lafrik i enn parmi plizyer size ki Komite Egzekitif Forum Parlmanter SADC pe diskit lo la pandan en rankont ki pe fer Sesel e ki'n konmanse ozordi. Rapor Fitir 2021 i montre ki annan plizyer lespes pwason ki an danze lapes an tro, enkli plizyer lespes ki dimoun i abitye manze isi Sesel. Nou pas lo bann detay sa bilten. In plis ki ler pour labi ver zanfan arete e i annan nesesite ki lalwa kont dimoun ki abiz zanfan i vin pli sever. Sa i mesaz par deryer lamars ki'n fer ozordi pour Angélique, sa pti fiy 3 an ki'n mor resaman. In annan en swasantenn, eskiz mwan, dimoun, enkli zanfan, ki'n partisip dan sa lamars ki'n fer bomaten. Sakenn en roz blan ki senboliz linosans e lapirte e dan triko blan. Se koumsa ki dimoun ki ti'n desann pour partisip dan sa lamars ti montre zot senpati anver fanmir Angélique. I fer en pe plis ki en semenn la depi ki pei ti aprann lanmor sa pti fiy 3 an, en lensidan sokan e sagrinan pour tou. Pwen depar sa lamars ki Else Foundation ti'n organize ti kot car park Stad Popiler, kot zot ti fer sir ki tou dimoun ti annan en roz. Se en pe letan apre 10 er ki lamars ti konmanse e devan pour diriz sa lamars ti manman, granmanman, granpapa e lezot manm fanmir Angélique. Zot ti pe anmenn en banner avek son portre lo la ek mesaz "Rest in peace Angélique, remembered forever". Larout pour sa lamars ti pas kot Lorloz, fer direksyon Lari Albert, pas Lari Bazar e al fini kot lagrot Sen Fatima obor Katedral Immaculée Conception. Sa lamars ti'n anmenn ansanm apepre en swasantenn dimoun, ti annan ki ti'n vin an fanmir, ti osi annan ki ti'n anmenn zot zanfan. Sesel i annan bann koz ki rar ou kapab partisip ladan. I think this is one ki worthwhile akoz basically ou pe donn en lavwa bann ki pa kapab, ki napa en lavwa. So bann voiceless, en pti baba ki pa kapab defann son prop lekor. So nou bezwen rod en fason kot nou kapab donn lavwa bann ki pa pe ganny tande. La nou pa pe koz zis en pti baba ki ne, bann ki ankor dan vant, bann ki vilnerab. Someone needs to speak up to them. So i en loportinite pour nou rally around sa lide, so nou pe partisip pour nou fer sa. Lamars, pour mwan, i vedir en gran keksoz, akoz mwan, mon en granmanman, mon annan pti zanfan, mon dan larelizyon, mon legliz, mon en kretyen. Therefore, mon desann pour mwan vin donn mon sipor. Kot lagrot pour fini, ti annan en moman silans pour Angélique. Answit, tou dimoun ti met zot fler e fanmir ti alim labouzi obor portre Angélique. En moman sirman emosyonnel pour lafanmir. Mon remersye tou sa bann dimoun ki'n vini, tou sa bann dimoun ki pe ed mwan dan mon problenm ki mon ladan, konmsi, kapab dir, mon pe ganny ed par dimoun. Else Foundation, mon anvi dir zot mersi. Epi a bann dimoun ki'n ed mwan, mon anvi dir zot mersi. Epi pour tou dimoun ki'n vini, mon kapab dir zot en gro mersi pour fer sa pti lamars pour mwan. Pour fer mon pti reste, mon kapab dir, reste in peace. Else Foundation in remersye tou dimoun ki'n desann e vin donn zot sipor pour sa aktivite, me zot dir ki zot dezapwente avek lakantite dimoun ki'n aktyelman annan. Sa napa nanryen pour fer ek politik, napa nanryen pour fer, i annan keksoz pour fer ek popilasyon Seselwa. Nou tou nou annan zanfan, kantite fanmir. Mon ti mazinen pour ti pou annan plis dimoun, i en pti pe dezolan ki napa bokou dimoun ki'n vini. Pour et onnet, mon pa konnen akoz avan personn pa'n fer. Actually, mon fiy, akoz son fondasyon, i ti pe okip sa madanm e sa de pti piti, e i ti very close to our heart. So, nou'n vini, nou'n dir nou pa pou kapab les li al Koumsa menm, nou ti a voudre sansibiliz Seselwa, sansibiliz Leta pour zot pran bann desizyon ki pou kapab ede dan lefitir ki sa pa ariv ankor. E mon ti a kontan ki sa bann dimoun ki fer sa bann keksoz, zot ganny en kondanasyon pli sever ki napa ankor ki ganny fer dan sa pei. Akoz Sesel i en pti pei, e pour nou touris, pour tou, i pa en zoli zimaz pour Sesel. Mesaz pour ki i annan plis ki ganny fer kot i konsern proteksyon zanfan, i enn ki bann partisipan i swete pe ganny ekoute, vi ki ti osi annan reprezantan brans lezislativ e egzekitiv ki ti la. Nou konnen nou koz e siport bann paran, bann zanfan, e bann lanmor parey i tous nou. E nou bezwen solider avek fanmir, e solider avek bann pros e osi bann zanfan. E nou pe lalit Caucus Madanm o tou posib lo kote konsern proteksyon nou bann zanfan. Si ou pe lalit, sa vedir ou pa konvenki ki zanfan pe ganny ase proteksyon? Nou, wi, i bezwen annan plis sa resours ki nou mete pour nou annan dan bann lenstitisyon ki pe donn en koudmen pour ede protez zanfan. E osi lo nivo sipor paran, nou bezwen otan posib annan sa ledikasyon e fasilit nou bann paran pour zot kapab pli konsyan e pour protez e edik zot zanfan osi lo bann risk ki egziste dan sosyete pour asire ki nou bann zanfan i safe. Els Foundation ki ti deza pe annan sa progranm Stay and Play, kot nou konnen nou pti defen Angelique avek son manman ti ale. So, ler zot in deside pour fer sa lamars, nou santi pour dir nou bezwen donn zot sipor, akoz nou pe osi anvoy en mesaz pour tou dimoun deor, pour dan lapopilasyon, ki enportan sipor pour donn swa lorganizasyon gouvernman, swa lorganizasyon non gouvernmantal, e fanmir e zanfan an zeneral, parski nou konnen zanfan i vilnerab e i nou devwar pour nou kapab donn sa soutyen pour nou siport bann zanfan e lafanmir. Eski nou pe vwar bann ka labi zanfan pe ogmante ouswa i annan plis rapor ki ganny fer? Bon, nou kot nou departman, nou vwar pour dir preske tou le semenn nou annan enn ou de oubyen trwa rapor labi zanfan. OK, e ler bann rapor i antre, nou bann travayer i fer zot mye pour zot kapab ede, siport sa viktim, siport sa fanmir, e fer sir ki petet kot i annan lenvestigasyon ki bezwen ganny fer, ki lapolis i pran son bout, akoz nou pa travay lo nou tousel. Me se sa rezon ki nou pe dir, pour dir i enportan ki nou tou, konman en pei, nou pe koz menm langaz. Nou tou, partou kot nou ete, i bann adilt, i bann zenn, ki nou kapab konpran pour dir nou bezwen fer nou bout pour nou protez zanfan. Akoz zanfan i vilnerab, sirtou bann ki pli pti, ki pa kapab koze. E parey nou konsyan, labi i ariv dan en lanvironnman kot sirtou bann pti zanfan ki pa kapab defann zot lekor, zot konn zot abizer. E i annan bokou keksoz, bann parey abizer i prepar zot pour sa labi, oubyen i anbet zot, i met serten lafreyer lo zot ki zot pa kapab koz avek en lot dimoun ki la dan sa lakour oubyen otour zot dan sa kominote. So alor i enportan ki tou paran i konsyan, tou paran i konsyan ki ler nou annan pti pti zanfan, nou bezwen konsyan e ki nou pe kit nou zanfan. Nou bezwen toultan pe ekoute, pe koz avek zanfan dan langaz ki i konpran, pour fer sir ler keksoz mal pe arive avek li, ki sa zanfan i kapab koz avek en lot son paran oubyen en lot dimoun ki i santi li pre avek. E lo sa not, nou osi ofer nou senpati avek lafanmir Angelique. Lotel Laila Anse Royale in ofisyelman ouver yer swar. Sete Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ansanm avek Minis pour Tourizm Sylvester Radegonde ki'n inogir sa lotel. Sa lotel 84 lasanm i pour lakonpannyen Jumeau River Development e i zere par lasenn lotel enternasyonal Marriott. Laila in ganny dekrir konman en proze ki 100% Seselwa. I a fer byento 3 mwan depi ki lotel Laila ki dan distrik Anse Royale in ouver son laport e konmans akey son bann kliyan. Sete Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, e Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Msye Sylvester Radegonde, ki ti ouver laport senbolik dan en zes pour inogir sa lotel plis ki 80 lasanm ofisyelman. Sa kote enn bann direkter Jumeau River Development ki propriyeter sa lotel, Msye Gilbert Frichot ek son madanm Carola. En seremoni ki ti deroul dan prezans Premyer Dam, Madanm Linda Ramkalawan, reprezantan tou bann brans gouvernman, bann partener sa lotel e zot fanmir, Vis Prezidan Rezyonal Group Marriott International ki zer sa lotel, bann kontrakter, reprezantan kominote biznes, travayer lotel e reprezantan lakominote Anse Royale, parmi lezot. Msye Frichot in felisit gouvernman pour fasilit realizasyon sa proze, osi byen ki tou sa ki'n kontribye dan en fason ou en lot. Sesel pe evolye e Seselwa i determinen pour siport kanmarad pour benefis nou pei. Nou tou nou fyer nou asosye ek en prodwi 100% Seselwa, realize par en kolektif ki reprezant nou diversite. En keksoz ki tous nou plis dan sa proze, se ler nou tann nou frer ek ser Seselwa idantifye zot avek La Ila. E pli fyer ankor pour sa ki nou'n akonpli e nou pou akonpli, nou pou kontinyen akonpli ansanm. Nou akeyir zot, zot tou pour sa leksperyans inik e pour kreasyon bann bon souvenir avek nou. Oli zot? Kot zot pe ale? Kot zot ete? Sa lotel in osi ganny benediksyon atraver pret laparwas Anse Royale, Per Colin Underwood, e o komansman sa seremoni, tou sa ki ti prezan ti osi rann omaz defen Larsevek Fred Chang Him, ki ti kit nou yer, an obzervan en moman silans an son loner. Pour sa lokazyon, serten artizan dan rezyon Sid Mahé ti'n osi ganny envite pour fer legzibisyon zot travay. Parey Madanm Flory Waro sorti Pointe aux Sels ki ti pe egzibit bann travay rafya, e Madanm Julie Foctave sorti Takamaka avek son bann prodwi vakwa. Mon byen kontan sa nouvo lotel in ouver. Mon byen kontan, byen kontan. Konmsi i en debouseman pour nou, apre i en debouseman pour bann zenn osi. Pour bann zenn ganny travay, pour bann zenn pa asize vagabonde lo bor semen. E mwan, mon lenpresyon osi, mon kontan pour mwan vin la, pour mwan montre en pe bann zenn dan mon laz, mon ankor kapab fer keksoz. Wi, mon annan 75 an, mon pa le mor ek sa konesans. Mon ankor anvi partaze. Tandis ki lapentir serten artis lokal, parey Michael Bouchouarnfi, i la an permanans lo serten miray sa lotel. Minis pour Tourizm, Msye Radegonde, in felisit sa konsep lotel dan lakominote e bann propriyeter sa lotel pour sa linisyativ. I en konsep fantastik, parski ou war zot sistenm, zot pas anba, ou war zot sistenm, bann servis, magazen, ensidswit, ki zot donnen, hairdressing saloon, masaz, ensidswit, kot kominote i kapab antre, dimoun dan kominote Anse Royale. So sa i en bon konsep ki, olye annan en lotel ki, konmsi ou krwar Seselwa i ganny difikilte pour antre, andeler ou ganny lenpresyon pre pour demann ou en paspor pour antre. Isi, sa aksesibilite lokal. Apre mwan, sa ki fer mwan gran plezir konman Minis Tourizm, se ki ankor en lot Seselwa i rantre dan sa lendistri, pa selman dan en pti guest house, me dimoun ki kapab met en prodwi sa grander, sa kalite lo marse. E la mon le mazin lezot, Msye Joseph Albert, mon le mazin Msye Robert Payet Praslin. E diferans avek sa enn, se ki sa enn internationally branded avek Marriott. So, pour mwan, i en soz fantastik. I donn mwan lespwar ki sa lendistri tourizm Sesel, ki nou le ki Seselwa i apropriye li, nou lo bon semen. Benn Lamezkla avek plizyer vedet lokal, parey Jenny de Letourdie, Joe Samy e Jean-Marc Volcy, parmi lezot, ti anim lasware, anmenmtan ki bann envite ti vizit La Ila. Komite Egzekitif Forum Parlmanter Komite Devlopman Rezyon Sid Lafrik, SADC, pe zwenn pandan 2 zour isi Sesel pour diskit plizyer size ki tous sa 15 pei ki manm sa lorganizasyon. Se Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, ki Prezidan Forum Parlmanter SADC, e i dir ki sa forum i enn ki relevan akoz i pe ede siport lentegrasyon rezyonal. Sesel in akeyir ankor enn fwa rankont Komite Egzekitif Forum Parlmanter Kominote Devlopman Rezyon Sid Lafrik, SADC, en lorganizasyon ki regroup 15 pei. Sa komite pe zwenn pandan 2 zour pour diskit plizyer size, tel ki transformasyon Forum Parlmanter SADC pour vin en parlman pour larezyon Sid Lafrik. Pandan sa 2 prosen lannen, se Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, ki pou Prezidan Forum Parlmanter SADC, e i dir ki sa forum i enn ki ankor annan en rol kle pour zwe pour enplimant lazanda lentegrasyon rezyonal SADC. Me eski i annan en diplikasyon ant rol Forum Parlmanter SADC ek Parlman Panafriken? Wi, i kapab annan en pe diplikasyon. SADC PF i rezyonal, savedir nou konsernen avek bann keksoz, bann size ki konsern Sid Lafrik, bann pei dan SADC. Donk, definitivman, i annan en lyen avek bann pei ki SADC i pran lo nivo kontinan antye. Me selman, i kapab annan bann keksoz ki spesifik pour rezyon, pour Lafrik, kote Lafrik Sid. E ki lenplikasyon bidzeter, akoz nou konnen kekfwa i annan bann manm SADC ki struggle pour pey zot kontribisyon anyel e menm pour kontribye anver bann lezot misyon peacekeeping ki SADC i fer. E ki lenplikasyon bidzeter pour annan ankor en lot layer parliamentary forum, letan nou pe koz bann striktir o nivo Lafrik ki synergize e travay ansanm? Napa nouvo demann bidzeter, me selman ou annan rezon, i annan en nesesite pour nou priyoritiz nou langazman avek bann diferan rezyon. E pour Sesel, mon kapab dir nou'n priyoritiz lorganizasyon rezyonal ki lo bor nou, ki nou annan bann lentere pli pre avek, e nou'n petet les de kote serten lenvitasyon ki sorti dan lezot rezyon lemonn. Pour lans rankont sa komite, Prezidan Wavel Ramkalawan ti koz lo travay ki li in ede akonpli letan i ti manm sa forum, e sa pandan letan ki i ti dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. Enn bann size ki Prezidan Ramkalawan in met lanfaz lo la dan son diskour, se nesesite pour moderniz lagrikiltir e ki annan plis lesanz ant bann pei SADC. The Seychelles, as an island nation, is confronted, like other SADC countries, with issues of food security, climate change, and challenges in its agricultural sector. Recent events have shown just how crucial the topic is to all of Africa. The disruption in trade caused by the war in Ukraine have shown how vulnerable we are as we continue to depend on distant sources for our food. It is time we launch the drive for greater self-sufficiency for the region. My government is indeed committed to ensuring the agricultural sector is comprehensively modernized for farmers and that the sector is equally accessible to all who can play a part. Komite Egzekitif Forum Parlmanter SADC pe zwenn pour osi prepar travay sesyon plenyer sa lorganizasyon ki pou fer Latanzani an Zilyet. Ozordi, se ti tour bann zabitan Bel Air ki'n ganny sans rankontre Prezidan Wavel Ramkalawan pour rod leklersisman lo serten bann pwen e adres zot bann konsern. Sa in atraver rankont piblik ki Prezidan in fer dan sa distrik ozordi apremidi. Parmi plizyer pwen ki'n monte, i annan lo sa ansyen daycare dan sa distrik e osi konsernan lapes ton. OK. Mon annan en pti pwen konsern, i annan en lakaz la Bel Eau ki ou'n koz lo la dan bann meeting la. Kot i ti pou fer lakres la. Kot sa Madanm Monti ti pou fer lakres la. Fer en pti kou, Msye Prezidan. Se kou la, tele kou. Mon pase toulezour la, mon get sa landrwa, in ganny les a labandon, zerb pe pouse partou, tou keksoz. I annan bann keksoz ilegal ki pase la, Msye Prezidan. Baro kadna in kase lo la. E ou konnen ler delenkan i konmans antre dan en landrwa, i difisil pour tire. Alors, mon krwar i en bon landrwa pour gouvernman fer kek proze la pour zot menm, zot a ganny en biro, plito les li abandonnen koumsa menm. Zisteman, nou annan en proze, ou konnen ki pou dir gouvernman ti'n akord Madanm Monti sa landrwa pour li fer lakres, e apre sa, sa pa nou, gouvernman avan. Apre sa, in annan pa pou fer, pou fer, les li rantre, e finalman zafer in fini ankour. E gouvernman, nou gouvernman, nou ki'n bezwen trouv nou pe pey pe pey Madanm Monthy konpansasyon pour lafason ki gouvernman avan in fer. Donk, sa lakaz in fini retourn dan pool gouvernman e peyman in ganny fer. E la pour le moman, sa lakaz i annan serten travay, i annan proze, e sa proze se pour UNDP. OK? Nou Sesel, nou ti'n fer en langazman avek UNDP pour nou donn zot en landrwa pour zot fer zot biro. E se dan sa direksyon ki nou anvi. Nou annan nou kat, se pa senk tanker. Koriz mwan si mon mal. Akoz nou pa ti fer nou kat bato ton pour ed sa bann zenn ki pe lekol dan Maritim pour travay lo sa bato? Sa ed nou lekonomi osi tou, ki nou pe depan zis lo touris. Mwan, ler mon ti dan lopozisyon, vre mon ti kestyonn en kantite zafer tanker. Ozordi, tanker pe fer profi. Avan pa ti pe fer profi. Nou ti pe dir vann akoz pa pe fer profi. Ozordi, mon felisit SEYPEC akoz zot pe vreman vey nou sou, nou roupi nou sou, e nou pe fer vreman byen. Alors, si i pe mars byen, nou pa zete. Par kont, i vre ki dan lapes, pour aste de bato oubyen trwa bato ton, fodre ou annan dimoun ki pou kapab al lapes lo bato ton. I annan, ler mon'n vini mwan, ti annan zis de maren. Zis de maren. La nou pe ogmant ankor de la dernyerman pour nou train zot. E mon ti a kontan dir zot, mon fek sorti Oman, e enn bann diskisyon sete osi pour gete avek en lot partner etranze, si pa kapab vin ansanm ek nou, li met en bout, nou met travayer, nou gete, nou ganny nou premye tanker, nou premye bato ton. Sa i en rev pour Sesel, pa fasil, teknikman i difisil, i vreman difisil teknikman, me selman i en rev, i en misyon ki Prezidan in donn mwan, mon pe esey fer li. Plizyer lespes pwason ki annan zot plas dan kwizin Seselwa e ki en gran poursantaz popilasyon i manze, i an danze lapes an tro. Sa lenformasyon i vin atraver rapor 2021 Fisheries Transparency Initiative ki'n sorti Fevriye sa lannen. Sa rapor i montre leta stok plizyer lespes pwason, e Lotorite Lapes in dir ki i enportan pour kit sa lenformasyon antet e pour fer nou par pour ed sa sitiasyon, me i pa neseser pour aret konsonm sa bann pwason totalman. Ton zonn, ton gro lizye, vyey makorde e espadron, parmi lezot lespes pwason, i an danze lapes an tro. Rapor FiTI 2021 in montre ki i annan plizyer lespes pwason ki an danze lapes an tro, enkli plizyer lespes ki dimoun i abitye manze. Sa bann an danze lapes an tro i endike an rouz. Bann an zonn, sa i bann pwason ki annan en pe presyon lo sa stok oubyen napa ase lenformasyon lo stok. Bann ki ver, dapre lenformasyon, sa stok i soutenab. SFA i krwar ki fason lapes i afekte stok pwason. Sa bann status i pa vedir ki ou pa ganny drwa konsonm sa bann pwason. Sa i zis en lendikasyon leta zot stok. Lakantite pwason i pou toultan annan, e sa i pou toultan depan lo lakantite presyon lapes ki ganny mete. I pa vedir ki dimoun i devret aret konsonm sa bann pwason, me selman nou devret, as consumers, aware of the status of sa bann stok, pour ki nou konnen pour dir son soutenabilite i kontinyen. Me selman, an dizan sa, bann stok i kontinyelman reste dinamik, pwason i kontinyelman grandi, e avek letan, baze lo presyon lapes, status sa bann stok i kapab sanze. E nou'n war sa atraver sa assessment ki i annan bann lespes ki oparavan zot ti klase konman being overfished, me selman la, an se moman zot pe konmans recover. Parey bourzwa, nou'n war from dan bann lannen 2010, 2015, i ti subject to being overfished, me selman la, apre sa dernyen assessment, nou'n war ki i pe improve. Apard fason lapes, i annan lezot fakter ki met presyon lo stok pwason, parey sanzman klima. Nou konnen avek sanzman tanperatir, i kapab annan en lefe lo kote bann pwason i bouze, e osi i kapab annan en lefe lo zot recruitment. So, an term parey kantite dizef ki ganny prodwi, kantite ki sirviv, e sa i kapab annan en lenpak lo level ou stock. Tousala i kapab annan bann lenpak. Menm parey sanzman klima ki pe afekte koray, i kapab fer bann degradasyon kot i napa habitat pour pwason kapab viv ladan, ouswa keksoz pour zot konsonmen, e sa i kapab fer ki level pwason i redwir. Aktivite manm piblik i osi afekte stok pwason. Par egzanp, lapes sports e rekreasyonnel, ki SFA pa pe sirvey otan parey lezot sekter lapes. As bann sitwayen, nou kapab sakenn zwe nou rol, nou konnen pour dir nou kapab osi poz lenpak, nou konnen atraver recreational fisheries, sa osi i kapab poz en additional lenpak lo lakantite pwason ki ganny atrape. The Fisheries Management Plan pour Mahé Plateau, i annan bann size limit, e atraver respekte sa bann limit, i ede kontrol nou stok pour ki reste soutenab. SFA i annan plizyer mezir an plas pour ed stok pwason rekipere. An kontan regilasyon ki anpes lapes bann pti pwason anba en serten groser lo Plato Mahé. Si ou kontinyen business as usual, donk evidaman ou pou ganny problenm kot i annan overfishing e i pou danzere. Me si par kont ou annan bann mezir de zesyon, par egzanp, konm nou'n fer konsernan bourzwa, zob, en serten tay, en serten kantite ki ou kapab lapes, sa stok i pou recover. E donk, le problenm se ke si ou pe manz bann pti pti pwason kontinyelman, la efektivman, la ou ganny problenm an mwayen term e lon term. Soutenabilite stok pwason i pa depan zis lo peser. Piblik tou i annan en rol pour zwe. Par egzanp, an se ki konsern polisyon, plis ki nou polye lanmer, plis ki move pour stok pwason, pour zot abita. I annan en kantite kalite polisyon, i annan polisyon plastik, zet delwil sal, later ki grennen, ou konnen, tou sa. Donk i annan keksoz ki petet nou kapab fer, sakenn i kapab fer son pti bout. Menm si i annan lespes ki reste an danze lapes an tro, statistik dan rapor FITI in montre ki i annan mwens lespes an danze lapes an tro an 2021 ki ti annan an 2020. Departman Tourizm in organiz en bazar lo Praslin ozordi. Sa bazar ki pe deroul anba tenm Rendez-vous Pralinoise, i premye edisyon ki ganny fer lo Praslin. Bi sa aktivite se pour donn sans bann antreprener pour montre zot prodwi, ensi byen ki donn sans bann viziter pour eksperyans bann prodwi ki lokal. Sa aktivite ti ganny fer kot lotel Berjaya Praslin. Gato bannann, nouga fannen e bizou ki ganny fer ek kokiy i parmi plizyer prodwi lokal ki bann antreprener lo Praslin in vin avek dan sa premye edisyon Bazar Rendez-vous Pralinois ki'n fer ozordi. Prezan kot sa bazar ti Tyermenn Lasosyasyon Tourizm, Sybil Cardon, manm elekte pour distrik Baie Ste Anne, Churchill Gill, manm proporsyonnel pour LDS, Doyace Poris, parmi lezot. Sete Minis pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, ki'n ofisyelman lans sa bazar. Ki vin lo lans, ki byen, zoli lans, isi Côte d'Or e lezot landrwa dan nou pei, ki reste dan lotel, e zot pas zot vakans la. Nou le ki touris i kapab sorti, al dan kominote, e eksperimant vreman sa ki Sesel i annan pour ofer. I annan en kantite travay ki nou pe fer, apard sa enn la, pour nou fer ki bann viziter ki vini kapab al dan kominote, ganny en lot leksperyans. Ki nou le evantyelman, se ki pa selman sa leksperyans ki viziter i gannyen, nou le diversifye sa ki nou ofer, nou le ki kominote osi, par egzanp, bann ki pe partisip dan sa fer ozordi, e lezot, i benefisye, i ganny en benefis dan sa lendistri ki enportan pour pei. Bann partisipan in dir ki zot in byen apresye sa aktivite e zot dir ki zot ti a kontan ki i ganny fer pli souvan. I en bon aktivite pour nou bann artizan Praslin, promouvwar nou bann keksoz tradisyonnel ki pe perdi. Akoz, par egzanp, mon fer diferan form of patisri. Plizoumwen bann patisri modern. Me selman mon pa kapab zet nou tradisyon osi, mon fer en pe de tou pour bann manrmay kapab war en pe nou bann keksoz ki nou ti war lontan ki pe perdi. Li en bon zafer, parey mwan, mon fruit vendor. Si pa ganny sans lo lans, alors mon vin la, mon vin debrouy isi menm. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sharon Francis, in dir ki sa seri aktivite pou kontinyen avek bi anmenn viziter dan lakominote e donn sans bann artizan pour demonstre zot prodwi. En seri levennman ki nou'n lanse pour nou kapab konekte nou lakominote avek nou bann viziter. Parey mon'n dir, nou'n brand li en randevou series, kot sa bann randevou ti konmans lo La Digue, kot nou ti annan randevou Digwa ki nou'n fer de edisyon. La nou lo Praslin pour premye edisyon randevou Pralinwa. E i pou annan bann seri lezot osi ki pou swiv. E bi prensipal, se pour donn viziter en loportinite pour konekte ek lakominote, pour eksperyans nou bann prodwi lokal. E parey zot pou war la, e dan tou bann seri ki pou swiv, se ki nou pe promot bann prodwi inikman lokal. In osi lans en lapel avek bann biznesmenn e lotel pour anmenn zot sizesyon pour dezyenm edisyon sa bazar. Dezyenm edisyon i pou pli tar dan lannen. Nou pa ankor met dat, me selman nou pou kominik li byen boner, akoz la, pour dezyenm edisyon, nou ti pou kontan annan sizesyon bann dimoun lo Praslin avan nou pibliy dat dezyenm edisyon. E si nou ganny plis sipor, nou kapab prezan konmans deside, nou ava fer li tou le mwan, pli souvan. Plis nou ganny plis sipor, vedir ki nou kapab fer li bokou pli souvan. So la, i en lapel osi pour nou bann biznesmenn, nou bann partner lo Praslin, nou bann letablisman touristik lo Praslin, pour kontakte nou si zot anvi donn sa sipor, ki vedir nou kapab fer li pli souvan. E parey mon'n dir, bi prensipal se pour nou fer nou touris angaz avek lakominote Praslin. De zenn Seselwa pou byento al Lanmerik pour partisip dan progranm Mandela Washington Fellowship. Nisa Thompson ek Sarenta Luther, sa de zenn Seselwa ki pou partisip dan sa progranm 6 semenn, ti Maurice pour seremoni lanons bann partisipan ki'n ganny swazir pour sa linisyativ. Sa progranm i donn bann zenn loportinite pour entegre dan en liniversite Ameriken, kot zot pou kapab partaz zot leksperyans avek bann zenn Ameriken e lezot partisipan sa progranm. Dan son ladres pour sa lokazyon, anbasader Ameriken pour Maurice e Sesel, Henry Jardin, i dir ki sa progranm i en loportinite ki kapab sanz zot lavi e en loportinite pour kree bann lyen enportan pour zot lavenir. Sa progranm ki form parti linisyativ Zenn Dirizan Afriken e ki ti konmanse an 2010, i en zefor gouvernman Ameriken pour envestir dan prosen zenerasyon bann dirizan Afriken, kot en total 5800 zenn sorti lo kontinan Afriken, enkli 22 Seselwa, in partisip dan sa progranm. E wi, se la kot nou termin sa enn bilten nouvel. In en plezir pour la avek ou parey labitid. E nou swet zot tou en bonn kontinyasyon lasware avek SBC.